lourd de mystères ancestraux. Effleurant les collines, l'air emporte le murmure des récits légendaires. Dans cette terre sculptée par le temps et le labeur des hommes, où réalité et légende se fondent en un même souffle, figée comme l'ombre fragile d'un récit oublié, une empreinte colossale marque la roche. Sur ces hauteurs, où le vent emporte encore les échos d'un autre temps, repose le Parolan, gardien d'un mystère qui traverse les âges. Figé dans une silencieuse éternité où la terre épouse le ciel, la plaine s'étire sans fin dans le frisson des hautes herbes, dissimulant sous son apparente tranquillité une insaisissable histoire prête à ressurgir au détour d'un chemin. Dansant dans le vent, le passé s'étale le long des collines et caresse les pierres oubliées, comme une mémoire en suspens sur une terre où les légendes s'attardent comme de légères ombres. S'évanouissant dans la brume matinale, le souvenir du vestige de cette ancienne carrière de grès exploitée depuis l'Antiquité réveille les murmures enfouis du labeur des hommes et des siècles passés, imprimant dans la roche le fragile équilibre entre histoire et légende. Nés de l'agrégation de petits coquillages, ces pierres ont servi à bâtir les fondations de l'église Saint-Jean-Baptiste de Mons-en-Pévèle, dont l'abside remonte au XIe siècle et dont le clocher, fièrement dressé vers le ciel, fut surélevé en 1882. Éveillant la curiosité des historiens, les siècles ont enveloppé de mystères l'origine du nom du site, laissant penser certains qu'il pourrait venir du vieux français parolan, qui signifie parler, comme une empreinte linguistique laissée par d'anciennes voix. Tandis que d'autres se basent sur la version racontant qu'à l'aube de la grande bataille de 1304 qui opposa Philippe le Bel à Guy de Dampierre, comte de Flandre, Français et Flamands auraient tenté une négociation. Mais aucun texte médiéval ne dévoile avec certitude le lieu exact de ces pourparlers, laissant le Parolan flotter entre réalité et fable. Au-delà de l'histoire, l'imaginaire populaire a donné naissance à plusieurs versions de la légende du Parolan, qui prend vie comme une brume ancienne qui se lève doucement, dévoilant à qui veut l'entendre les échos d'un passé aux multiples visages. On raconte que parti de Falampin, Roland traversa les vastes plaines de la Pévèle sur le dos de son fidèle destrier. Le célèbre neveu de Charlemagne fit halte à la fontaine Saint-Jean, à Mons-en-Pévèle, un point d'eau dont les reflets semblent encore garder le secret des âges. Surgit comme une ombre furtive, une nuée de moustiques s'abattit sur le cheval qui s'abreuvait. L'animal agacé frappa le sol d'un titanesque coup de sabot, et dans un frisson ancestral, la terre s'ouvrit sous sa puissance. Dans un tumulte assourdissant, un pan de la colline fut arraché et projeté au loin jusqu'à Tournai, donnant naissance au mont Saint-Aubert, un sommet perché à 147 mètres d'altitude
qui domine la plaine et dont les hauteurs semblent encore résonner les échos de cette légende. Ainsi, à l'image des récits qui se transmettent de génération en génération, une légende se grava dans la pierre et la mémoire des hommes. Mais loin d'effacer les voix du passé, le temps réinvente, façonne, module, distord, entrelace les récits avec l'écho des âges, les tisse indéfiniment dans la trame invisible du souvenir, comme le vent qui sculpte la roche. Les récits se morcellent, se fragmentent comme la pierre sous le poids des siècles. Chaque voix qui les transmet les modèle à son tour, mêlant vérité et mythe dans le même souffle. Parmi les échos incertains qui flottent entre l'ombre et la lumière, tissée dans l'imaginaire populaire, une autre histoire s'élève. On murmure que Roland, le légendaire géant, fendant les vastes plaines de la Pévèle en direction de Tournai, vit soudain dans son élan le sol se dérober sous ses pas. Capricieuse et mouvante, l'argile grasse l'enlaça dans une étreinte traîtresse, l'entraînant vers un brutal vertige. Alors que son corps s'effondrait dans l'impitoyable embrassement de la terre, une profonde empreinte marqua le sol, telle une cicatrice de boue, figée par le tumulte d'un instant. Depuis lors, les siècles ont fait résonner son nom dans le souffle du temps, imprégnant dans la mémoire des hommes son empreinte indélébile comme une ombre qui refuse de s'effacer. Ce récit s'ancre dans la roche comme les pas gravent le sol. En écho au passage de Roland, dans un dernier frémissement, un autre souffle ébranla la terre. Celui de son destrier, dont la force imprima dans la boue l'histoire d'une course infinie. Venu de Montchaud, son souffle chaud fondant sur la plaine, et avec une ardeur insoumise, il galopait à travers le bois de Bélin et le Trou-Morant tel une bourrasque, ne laissant derrière lui que le tumulte d'une course effrénée, la poussière soulevée par sa chevauchée et l'écho de sa puissance résonnant dans les profondeurs de la terre. Mais alors qu'il atteignait les hauteurs de Mons-en-Pévèle, il trébucha contre la masse du mont, son sabot frappant la roche avec une force tellurique qui interrompit brusquement son élan. Dans un grondement farouche, arraché au sol, une gerbe de boue s'éleva vers les cieux, recouvrant tous les environs, scellant à jamais la trace du passage du cheval de Roland dans un crépuscule de pierre et d'argile. Un spasme qui ébranla les entrailles du monde et modela la silhouette du Douaisis à jamais.
Et tandis que la poussière retombait, que la brume charriée par les âmes du passé ondulait sur la plaine, scellé sous le poids de la légende, le paysage s'habillait d'anciens murmures. Bercé par les eaux furtives et miraculeuses de la petite Marque, dissimulée sous l'ombre frémissante des feuillages, la fontaine Saint-Jean chuchote encore le doux chant de ses légendes.